بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Суал бачӀун буго гьадинаб: жив гӀодов иччазе гьабулеб, жиндие рахӀат гьабулеб музыка, мелодия щайила шаргӀалъ хӀарам гьабун бугеб? Бусурманчиясда лъачӀого рес гьечӀеб жо буго жиндие гӀодов иччай рахӀат букӀунеблъи кӀиго жоялъе. Цояб ракӀалъе, цояб нафсалъе. Ай, чиясе асар гьабулеб жо буго кӀиго жо: ракӀги нафсги. Жи простой чиясда невооружённым глазом батӀа бахъизе лъачӀого букӀине рес буго жиндие наслаждение, асар ракӀалъейищ щвараб, нафсалъейищ щварабали. Гьединлъидал чиясда цо ишалда жаниб спокойствие батараб мехалъ, гьесда ккола гьеб жо лъикӀаб жо бугил абун. Гьесда лъаларо спокойствие жиндир ракӀалъейищ щвараб, нафсалъейищ щварабали. Гьеб спокойствиялъул последствияби ратӀа рахъизеги лъаларо. ЛъикӀ балагьичӀого, цӀехечӀого, гӀелмуялде гӀалимчиясухъе раккичӀого. Гьанже ракӀалъе асар гьабулеб жо, гьеб буго Аллагь рехсей. Аллагь рехсей абураб жоялда гъоркье гӀемераб жо уна. Аллагьас нилъ рижун ругелъулха жиндиего гӀибадаталъе, живго лъазе, гьединлъидал Аллагьасде гӀагар гьарулеб жо ккола Аллагь рехсей абураб жо. Гьелъ асар гьабулеб бакӀги ккола чиясул ракӀ. РакӀалъе гьабураб асарги буго даимаб жо, долгосрочный жо, вернее. Халатго чӀолеб жо буго ракӀалъе асар гьабулеб жо. А нафсалъе асар гьабулеб жо гьеб буго Аллагьасдасан чи отвлекать гьавулеб жо ва гьеб асарги хекко тӀаса уна асар гьабиялъе ккараб сабабгун цадахъ. Гьеб буго временный жо. Гьанже Къуръаналъ нилъеда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Аллагь рехсон гурищила ракӀал гӀодор риччалел? Аллагь рехсей, Аллагьасе чи гӀагар гьавулел мысляби рукӀаниги, цинги цӀалулеб зикру, Аллагьасул калам батананиги, цинги гӀиналда рагӀулеб, гӀенеккулеб Аллагь рехсей батананиги, щиб жо батананиги, Аллагь рехсей абураб жо чиясе щвараб мехалъ, гьелдалъун щолеб жо буго Аллагьасде гӀагарлъи, цинги гьеб асарги буго долгосрочный жо, халатккун тӀаса унареб, инчӀого букӀине рес бугеб жо чияс ине гьабичӀунани. Гьединго цогидаб аяталдаги Аллагьас абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. Муъминзаби абурал чагӀи гьел ругелго, жидеда аскӀов Аллагь рехсараб мехалъ, гьезул ракӀал хӀинкъулел чагӀи. Жидее аятал, Аллагьасул аятал цӀалараб мехалъ, иманги цӀикӀкӀунел чагӀи. Гьеле гьеб асар чиясе жиндасан щолареб жо, гьеб жо буго нафсалъе асар гьабулеб жо. Гьанже ракӀалъе асар гьабулеб, гьанже гьадаб Аллагь рехсей абичӀищха нилъеца? Гьадаб Аллагь рехсей чиясул ракӀалда жаниб къарарлъараб мехалъ гьенисан бижун бачӀунеб пихъ буго щиб жо? Иман цӀикӀкӀин цо, цинги ракӀ гӀодоб биччай, сакинат, тӀумаънинат кӀиго, цинги Аллагьасдаса хӀинкъи лъабго, муракъабайил авла, кидаго Аллагь балагьун вугев гӀадин хьвади. Щуго, ихсан абун бичӀчӀула гӀемерисев чиясда гьеб, ихсаналда чи хьвадиха, щиб жо чияс гьабулеб бугонаниги, Аллагь балагьун вуго жиндихъ абураб мыслябазда осторожно вукӀин. Гьединго Аллагьасе тӀагӀат гьаби бокьиги, Аллагьасде гӀасилъи гьабизе бокьунгутӀиги. ТӀаде жоялъе жеги буго, балагьал тӀаде рачӀараб мехалъ сабур гьабизе чи тӀамиги ва кидаго Аллагьасулгун связалда, хурхеналда даимлъиги. Гьел гурелги гьелда релълъарал батӀи-батӀиял пихъал руго, цинги Аллагь рехсеялъул пихъал, чиясул рекӀелъе рижун рачӀунел. Нилъеца цо гъветӀ чӀараб мехалъ, гъобги лъалъараб мехалъ, кӀудиябги гӀун, гъветӀалъ гӀемерал гӀаркьалабиги кьун, гӀаркьалабазда тӀад нилъее пайда босизе пихъ кьолаха. Гьаб Аллагь рехсей абураб жо чиясул рекӀелъ къарарлъараб мехалъ, ракьулъ нилъеца чӀараб гъветӀ къарарлъараб гӀадин, цинги нилъеца гъоб поливатьги гьабулеб бугонани гьеб Аллагь рехсеялда даимлъун, гьелъул плодаби, гьелъул пихъал руго нилъеца рицарал ва гьел рицинчӀого гьезда релълъарал цинги тӀадехунал жалги. Гьединлъидал гьеле гьеб асар, гьеб жо гьечӀо мгновенный асар, временный жо гуро гьеб. Гьелъ чиясе асар гьабула сундуе? Гьесул хьвада-чӀвадиялъе ва гӀамал лъикӀаб рахъалде хисизе гьабиялъе. Гьеле Аллагь рехсеялдасан чиясе щолеб асар, цинги асарги сундуе щолеб? РакӀалъе. РакӀалъе щвараб асаралъул пихъги гьале гьал жал руго. Гьеле чиясе лъикӀаб жо. Гьелдаги, цинги нафсалъе асар гьабулел жалаздаги гьоркьоб батӀа бахъизе чиясе лъачӀого рес гьечӀо, хадур лъугьун цӀехон. Гьанже музыка, мелодиялъ чиясе гьабулеб асарил абунани, гьеб буго чиясе доб Аллагь рехсеялъ гӀадин долгосрочный асар гьалъ гьабуларо. Гьалъ гьабула цо временное переживание предоставить гьабула чиясул нафсалъе. Цинги минутный откликил абула гӀурусалъ, или гьеб жо кьола музыкаялъул асаралъ чиясе. Жакъа гӀенеккараб музыкаялъул навгӀ, тайпа хал гьабун букӀаниги, чиясул на данный момент музыкаялъул гӀенеккараб мехалъ бугеб состояние души гьелъухъ хал гьабун букӀананиги, гьелдасан исходить гьабун, чиясе щолеб жо букӀуна яги пашманлъи, гӀодизе гьави, яги вохи, велъанхъизе гьави, яги цо сунда букӀаниги воодушевиться гьави, яги цо сунде букӀаниги тоска. Гьеле гьеб жо кьола музыкаялъ. И то гьелъ кьолеблъун бугеб асар букӀуна заманаялъулаб жо, къокъаб заманаялда нахъе унеб, жибги нахъе унеб, жиб кьураблъун бугеб доб сабаб, добги нахъе унеб. Ай, чи ругьунлъула гьеб жоялде. Ругьунлъараб мехалъ чиясул нафсалъ тӀалаб гьабула цӀияб жо. ЦӀияб мелодия, цӀияб музыка, яги увеличение дозы. Нафсалъе лаззат жиндаса щвараб жо, гьеб нафс буго цӀакъ хекко цо жоялде ругьунлъулеб жо. Ругьунлъараб мехалъ гъолъ тӀалаб гьабула увеличение дозы, ругьунлъиялъе гӀоло. Цинги постоянно чи гьабизе важныйщинаб жоги кӀочон тун, дозаялда хадуб ккерулев хутӀула, яги цӀияб жо балагьулев хутӀула. Цинги гьеб музыкаялъ чиясе нафсалъе кьураблъун бугеб асар, гьелда тӀад бижулеб доб нилъеца Аллагь рехсеялъул асаралъул бицанаха, додинабго гъветӀ буго жинца определённый пихъги кьолеб. Гьеле гьеб музыка чиясул нафсалда жаниб къарарлъараб мехалъ, гьениб тӀад бижун бачӀуна гъветӀги, гъветӀалда тӀад определённый пихъги. Гьеб пихъ буго иттибагӀул гьава, гьаваялда нахъвилълъин. Гьеб пихъ буго Аллагьас бижараб махлукъаталда тӀад пикру гьабизе тунгутӀи. Гьединго гьелъ кьолеб пихъ буго Аллагь рехсезе тунгутӀи, кӀвахӀаллъи, хӀалихьалъи, кӀочон тей, рикӀкӀалъи, виччангутӀи, цинги интерес букӀунгутӀи Аллагь рехсеялде. Ва гьелда релълъарал цинги тавбу гӀадинал Аллагьас чиясдасан тӀалаб гьабулеллъун ругел жалазде инсан кантӀизеги, инсан галитӀамун гьелде инеги, гьале гьалъул асаралъ виччаларо. Гьаниб тӀад бижараб пихъалъ чи виччаларо. Гьеле гьелъул последствия, результат. Цинги Ибну МасгӀудил рагӀи буго гьадинаб: «الغناء ينبت النفاق في القلب كما ينبت الماء البقل». Гъина гьеб кечӀ-бакъаналъила чиясул рекӀелъе нифакъ, лицемерие бижизе гьабулила, лъеца растение бижизе гьабулеб гӀадин, хер бижизе гьабулеб гӀадин. Дуца хур лъалъараб мехалъ хер кин бижун бачӀунеб, гьединго гьаб кечӀ-бакъаналъ чиясул рекӀелъ нифакъ бижизе гьабулила. Цого къагӀидаялъ. Гьеле, нилъер рекӀелъ нифакъ лъалъалеб лъимлъун хӀалтӀулеб жо буго кечӀ-бакъан, шаргӀалъ хӀарам гьабураб кечӀ-бакъанха. ШаргӀалъ хӀарам гьабурабила абураб мехалъ чияс бичӀчӀизе ккола хӀалал гьабураб определённый чиясул гӀид букӀаниги, цогидаб рохел загьирай букӀананиги, гьединаб бакӀалда риччан тей гьабулел определённый ахӀиялги, определённый цинги кӀутӀиги кьабиги буго. Гьел жал руго рохел загьир гьабулеб мехалъ гьабун тараблъун бугеб исключение, чияс гӀибадатлъунги хӀалтӀизабизе бегьулареб, чияс цогидаб жиндирго гӀибадаталъе вспомогательный жолъунги хӀалтӀизабизе бегьулареб жо. Гьанже цоги салафу салихӀиназ абулеб букӀун буго гьеб кечӀ-бакъаналъул хӀакъалъулъ, гьеб бугила чи зинаялде вачунеблъун бугеб рукъя, заклинание. Гьединлъидал гьелъ нилъее лаззат щолеб бугин, рахӀат гьабулеб бугин, ракӀ гӀодоб биччазе гьабулеб бугин абураб жоялда гъоркьа букӀуна, ракӀ гуро гӀодоб биччазе гьабун букӀунеб, нафс букӀуна. Цинги нафсалъул квешалщинал гӀамалал нилъеца гьеб музыкаялдалъун лъалъале, лъалъале, лъалъале вукӀуна, цинги бижун бачӀуна нифакъги, Аллагь кӀочон тейги, Аллагьасул махлукъаталда тафаккур гьабизе тунгутӀиги, Аллагь рехсезе тунгутӀиги, гьаваялда нахъвилълъинги ва гьелда релълъаралщинал мекъалщинал жал. Къокъ гьабун абунани, чиясул ракӀалъе асар гьабулеблъун бугеб Аллагь рехсиялъ чи хурхине гьавула жиндирго БетӀергьанасда. Цинги гьелъ тӀаде цӀала сакинат, тумаънинат, ракӀ гӀодоб биччай, Аллагьасе мутӀигӀлъи, гьединго Аллагьасе тӀагӀаталда тӀад витӀун чӀей, щулаго чӀей, гьеле гьеб жо тӀаде цӀала. Цинги ракӀалъе щолевлъун бугеб доб рахӀат, гьас Аллагь рехсей гӀемер гьабунагӀан цӀикӀкӀунеб тӀаса унаро. Гьанже музыкаялъ, мелодиялъ гьабураблъун бугеб асар, гьеб буго ракӀалъе бугеб асар гуро, нафсалъе бугеб асар, гьелъги чи хурхине гьавула гьава-шайтӀаналда. Нафсалъул тӀалабазда, шайтӀаналъул требованиязда хурхине гьавула. Цинги гьеб музыка кӀалъалеб жоги ккола чиясул чувстваби, чиясул жаниб бахчараблъун бугеб страсть. Гьеб багъаризе гьабула, багъа-башаризе гьабула. Цинги гьеб кӀалъалеблъун бугеб жо ккола временно чиясул цинги переживание. Жибги къокъаб заманаялда тӀаса унеб, жиб тӀаде цӀараблъун бугеб сабабги лъугӀулеб. Цинги гьас балагьизе кколеб батӀияб сабаб яги увеличение дозы. Гьеб увеличение дозаялда хадув хьвадилаго, хутӀарабщинаб жив жиндие гӀоло вижарав Аллагьасе гьабулеб гӀибадатги, цинги Аллагьасул махлукъаталда тӀад гьабулеб пикруги, Аллагь рехсейги, тӀадаблъун бугеб как байги, цогидал ишалги, гьал жалаздасан гьав чи рикӀкӀалъулев тӀаса унаро, гьадаб нафсалъе асар щолеблъун бугеб дозаялда хадуве ккелаго. Или гьеб батӀалъи буго. Чиясе рахӀат щолебил абун, чиясе гӀодовиччай щолеб жоилаги абун, бокьараб жоялъухъ гӀенеккизеги балагьизеги ихтияр гьечӀо чиясе. Щайгурелъул асар щолеб жо кӀиго буго, лъица бицухъе, цояб ракӀ буго, цояб нафс буго. Гьеб кӀиябго цоцазда батӀа бахъизе лъазе ккола, цинги гьезул последствияби совершенно батӀи-батӀиял руго. Цоял чи Халикъасда вухьинавула, Аллагьасда, цоял шайтӀаналда вухьинавула. Цинги цоял Аллагьасде гӀагар гьави, цӀикӀкӀине гьабула, иман цӀикӀкӀине гьабула. Гьаб цоялъ Аллагьас рикӀкӀад гьавула, шайтӀаналда гьаваялда нахъвилълъиналда тӀад даим гьавула, цинги жиндиего батӀи-батӀиял временное переживание, цинги минутный отклик чувствобазе щолел эмоциябазда хадуб хьвадилаго гӀумруги ун батула гьасул. Цинги гьел временный минутный откликал жиндир чувствобазул, эмоциябазул, нафсалъул балагьулаго чиясе щвараблъун бугеб цо заманаялъул воодушевление, яги цо сунде букӀаниги тоска, цинги пашманлъи, яги цо рохел, гьеб жо буго доб основной Аллагь лъаялде чи ахӀулеблъун бугеб Аллагь рехсеялдаса, Халикъасда чи вухьун вукӀиналдаса гьаб отвлекать гьавизе шайтӀаналъул, цинги нафсалъул требование. Гьаб кӀиябго жо цоцазаса батӀа бахъизе лъай, гьеб буго нилъеда Аллагьасул лагъзадерида тӀадаб жо. БатӀа бахъизе лъазе ккола. РахӀат щварабщинаб жо рахӀат букӀунаро, цинги щибаб рахӀаталъул букӀуна последствия, гьеб последствиябазул результаталъул хал гьабун гуронани, цинги плоды, гьелъ кьолеблъунги пихъалъул хал гьабун гуронани, чияс гьеб гӀамал гьабизеги бегьуларо, гӀенеккизе бегьуларо, балагьизе бегьуларо, цинги квералъ гьабулеб пишаги, пиша бугонани, гьеб гьабизеги бегьуларо. Аллагьас битӀун бичӀчӀизеги, битӀараб рахъ кквезеги, мекъаб рахъ батӀа бахъизе лъазеги, гьеб рикӀкӀад гьабизеги тавфикъ-гьунар кьеги киназего. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.